Dalam meningkatkan kesejahteraan Legiun Veteran Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan telah memberikan bantuan tunjangan kepada bubuhan veteran. Bantuan tersebut sangat membantu bagi 1.500 urang pejuang veteran nang tergabung dalam LVRI Kalimantan Selatan. Dalam meningkatkan kesejahteraan Legiun Veteran Kalimantan Selatan, Gubernur Kalimantan Selatan telah memberikan bantuan tunjangan kepada bubuhan veteran. Duit tunjangan yang disalurkan kepada bubuhan veteran tersebut sebesar Rp1.800.000 sampai Rp2.500.000 saban bulannya. Demikian dipadahakan Ketua DPD LVRI Kalimantan Selatan Suridi, wayah ditakoni Prima TV, baisukan Kamis 2 Januari 2020. Menurut Suridi, bantuan tersebut sangat membantu bagi 1.500 orang pejuang veteran yang tergabung dalam LVRI Kalimantan Selatan. Namun Suridi masih mengharapkan bantuan tersebut bisa dinaikkan oleh pemerintah. Dapat tunjangan veteran dan apa namanya, tunjangan kehormatan ya, tunjangan kehormatan yang tiap bulan kami terima. Sedangkan di sini untuk anggaran kami memohon kepada pemerintah daerah tingkat satu, di tingkat dua kepada tingkat dua, tapi belum seluruhnya merata. Apa yang disampaikan Komandan Korem tadi itu benar, itu kami memperjuangkan. Jadi itu harapannya, Pak, ya? Ya, harapannya. Sementara itu, Kasman, salah seorang LVRI Kalimantan Selatan, mengaku masih ada sebagian bubuhan veteran nang belum memiliki tempat tinggal. Bahkan masih ada nang masih menumpang di rumah keluarganya ataupun menyewa rumah. Kasman berharap kesejahteraan bubuhan veteran bisa terus ditingkatkan. Bahkan pemerintah diminta bisa memberikan sumbangsih berupa tempat tinggal nang layak bagi bubuhan veteran nang belum memiliki rumah ini. Sangat menyedihkan ya, masih ada yang tinggal di asrama. Nama lengkap pian apa, Suridi aja ya? Suridi. Daripada adik-adik di luar ini mungkin bisa menggerakkan pemerintah daerah ini mungkin bisa meningkatkan kesejahteraan. Walaupun sebagian kepala daerah sudah ada yang sangat peduli, bisa memberikan baju seperti kita ini, sebagian pemerintah daerah memberikan bantuan. Namun demikian, ya, saya mengharapkannya ya kesejahteraan supaya ditingkatkan, ya, karena kita usia rata-rata sudah 66 ke atas. Mungkin harapannya. Jadi itu harapannya kepada pemerintah bisa, para veteran bisa lebih disejahterakan lagi ya, terutama untuk tempat tinggal ya, Pak, ya.